Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kali ini kita akan mereview lagi obat-obatan yang akan kita review pada pagi ini, yaitu tentang obat yang ada berhubungannya dengan obat-obat sakit pernapasan ya. Dimana di kala pandemi ini bulan Agustus tahun 2021, pandemi virus corona masih berlangsung. Oleh karena itu, rata-rata pasien yang datang ke klinik ini mengeluh tentang sakit tenggorokan, batuk pilek, demam, flu, dan hubungannya dengan sistem pernapasan seperti sesak. Ini ada beberapa data yang masuk ke klinik kami. Ini merupakan salah satu pengobatan yang diberikan pada saat pasien datang ke tempat kami ya. Ini kita ambil beberapa obat. Yang pertama, ini ada kita ambil obat-obatan seperti antibiotiknya. Ini ada Cefixime, kemudian ini ada buat anti radangnya ada dexamethasone. Ini kita keluarin dulu satu persatu. Kemudian ini ada amoxicillin ya, amoxicillin. Dan ini ada Colortusin ya. Colortusin, ini ada Graxin dan Colortusin. Dari beberapa obat ini ada juga ini paracetamol. Dari beberapa obat yang ada ini untuk sakit pernapasan itu, khususnya untuk sakit tenggorokan itu sebaiknya diharuskan untuk pakai antibiotik ya, entah itu antibiotiknya Cefixime atau amoxicillin. Untuk amoxicillin dan Cefixime, untuk yang ringan itu kita kasih amoxicillin, tapi untuk yang berat kita kasih Cefixime. Nah, Cefixime atau amoxicillin ini Democolin ya. Democolin, obatnya sudah habis ya. Kemarin sudah habis. Nah, ini Democolin. Jadi beberapa obat ini bisa dikombinasikan untuk sakit pernapasan, batuk pilek dan lain sebagainya. Ini kalau untuk resep dokter ini bisa bayar berapa untuk jasa dokternya? Saya bagikan gratis ini di channel saya. Jangan lupa subscribernya tekan ya di bagian kanan bawah, klik subscribe ya, biar informasi-informasi yang dapat saya berikan ini bermanfaat. Kemudian saya juga lebih semangat lagi untuk membuat konten berikutnya. Nah, kita ambil satu contoh. Kita ambil satu contoh untuk obat yang akan diberikan ketika ada pasien datang dengan mengeluh demam, sakit kepala, pusing, batuk, pilek, sakit tenggorokan. Maka kita ambil satu poin. Pertama, sakit tenggorokan. Nah, kita harus sediakan berarti antibiotik. Kemudian keluhan batuk pileknya, maka kita bisa sediakan, kalau yang ada pileknya kita bisa sediakan Democolin ya. Bisa sediakan Democolin. Dan bisa juga ditambah dengan dexamethasone ya. Dexamethasone. Ini dexamethasone ya. Dexamethasone.
nama untuk ininya bisa beda-beda ya, tapi kandungan ininya yang ininya nih, kita bukan gratazone ya membacanya, tapi dexamethasone. Nah ini obatnya khusus untuk keluhan yang tadi saya sebutkan. Jadi cukup 3 saja atau 2 juga cukup. Kita lihat reaksinya selama 3 hari. Jika tidak ada perkembangan atau yang belum normal, maka dicek ulang lagi apa yang kurang. Bisa jadi antibiotiknya dirubah. Atau untuk antibiotik, untuk obat batuk pileknya bisa diganti juga dengan Chlorotocin. Ini bisa juga dengan Alfara, ini sama saja ya kalau kandungannya. Nah, itu saja mungkin yang dapat saya sampaikan di pagi ini. Mudah-mudahan sahabat semua ada gambaran tentang bagaimana untuk pengobatan batuk pilek, sakit pernapasan, sakit tenggorokan, demam. Bisa dicoba untuk obat-obat yang sudah saya sampaikan tadi. Demikian, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.